Lamsogo khazana takoktai bukhokchang ang norone tongo noge tongo simang japorma kubiko kibi habanok ne bukhate khlaiai thek jarul chora bai khobjak jotone buphang tolasi mondir oro tini bisi kodokma jora romoino oro borok sik puja palai tongmane hine sing orne sone sini khokte khlai nahaleka haje tirek khlai sing oro tama phaljak ni akhaba lokorok busuk jarate kokhomka abono teye oro tama phaljak halnok ni nok phangrok bai gerengai nahalai ang mangklik ti sanano koinai mangklik ti sanano koinai kisah beri sanggo koinai bagai nah itu gommu sari ini je yuske mana gommu sari bisi busuk romo orang si puja khajore to khawai jamano bisi busuk le kaksani ya khazan ta khoktai bukhok song tumoro lokurok ne khokte kai khana lekha busuk jarate loko kuthumka ang yakhaba je phalnai phalni bukhokte khlaiye thanai bisini slai taklai belai khano phalmani kaham hunai abo haikeno phalnai oro maximum chini borokno kungbarati prasa hinai no sing oro nugo mangkli nu khabor ne bukungrok haide amo haike chini ti prasa rok oro je mondir naikuloi tu dolong tongai bo ti prasa phalnai rok bo ti prasa orni phalnai rok baisen kisisa thaimala nyan bagai sa tungai kai borne khuke khanai na halai nai koinano lamsuko painano chini kubi kop ti habanok ni buke ya phangga dukano bilai jau ai kan chole le tabu rota tu tak ya to bisi busuk ka khana oro nang oro phaiye je mondir songsadak mani saida mano emne angje nungmani simpano bis ekoi ko solen ha acha gai 20-21 bosor ni thaiman mani tui exact nang sawi maya gai tabung nang dukan oro phalei chong phaimani le bisi busuk romoi phalpaja oro dukano ko khalmani ba 5 bosor ka bosor khana bisi rok ni salai takalai bo khai luku puthumka takalai motamoti kuthumjak takalai chok motamoti chole kha kuthumka kai se moten ja tong thumjaka or thayo phainani bagai hastini takoktai bukhok songrongno nini bukhake phainai bisi rok phainani bagai tamo koinai jebo bang rena musu ta jebo bang thaye tong thot ta phutia ro ta phaya musu kai sini buku bara ta emi siko kai se jebo kuthum nai ke jebo tong thot ta kai sini ekicha ta jebo lo musu to ma tong ta tini oro je sungto phai nogoi mankha kirtan khlailayo hal busuk romi kirtan khlaija kana soi jamano iya ne sini thayo ta saloi ini pakai saloi nai enggak kana sama abuno kare tai kuno program lo gang nai hine rok kana mana wo super samuna jini sariban saro baini ni sinumong kisa sakra sidi ane sini mungkai dekai bolok tilawo ta go ane ko sai kai ya tiyo ko sai dia ka ngoro hanya dugan sun ka kai ya dalero lamso jini kumiko kinamano khate অনুষ্ঠান কীর্তন গান বিচার সংস্কৃত বিভিন্ন রকম ধরনের একটা মানে ভগবান ক্ষমা দেন khazani takoktai bukhok जों थानाय मानखा अरनि जे मन्दिरनो नायखलै जुजुलै दंनाय सिनि बाबा थनासि हिनागो बेले खुबे खलाय खानाय मानखा बिसि गोदो जरा रमय बहर नायखलै जुजुलै दङ आबो हायकेनो अमो थायंगा मनोलं ट्रेभेलि बाय खबजा जारल फरानि याखबा खासां कामि हिनागो बोफां तोला जतनि सि मन्दिर आबो हायकेनो तिने अर कीर्तन खलायनाय बर तिने बैरमय खालनै खलायनाय दङनो जों अर नुखा आनि गानावनो Jadi boro-boro kirtan banyak bot kayu kayu, bom hai masuk oro, kamio, jagat jagat trek kayu ini kopi bot terkenal. Pulang alam tu bot mana sini bot di bawah ni. Ini bayar moy. Hai mani to prai pa pa hai mor koi tong. Noro amo hai ke hai thayo thangi ja noro resap lai abo hai thayoi. Nakar sap lai. Noro
norok no manani hingkakai ubuni jaga rogo norok no kesarnani hingkakai norok bai bahai ke communication nang lainai phone number of to number to phone number dai ani sar bisu ko selection hambai oke bo jodi borok ma ringkangkai borok thangai khlaio borok bai kerenani motong bai tongo hingkangkai borok phone number borika norok